Yo, thampai kha. Hello bayapsong, sarik kaham, haino hai teisa lamsok phiro tinini ani vlog o. Tabuk hinkhe ang tini hinkhe sarikni simi se vlog chengsio. Thumang thumang tamjani bokhorok sama hai tak phano se aram nangya kho bokhorok o jitolo samani watwi manjakma dengkha sito bwsak tungle tungle lulumno saimaliya. Hinkhe tabuk khe ang rubber rok roi paiwi uko o jaga no chini oro no kangrong bwthai wngwi tongkha, hinkhe abono khaknani hinwi phaimani thampui warno sido warok tongno sarik se wngwi tongkha kiri tongkha iko. O jaga o tabuk khaknai. Bisik tok kwrwi kangrong je tongmani khaknai gana bwswk mano oro. Iko. Watwi kwrwini bagwi de hamya sido. Kasuk mankha. Khwna phungo chasinai o bui gwi. The next day. Good morning guys, hinkhe tini khe iko phungo ang kangrong gwi chana hinwi samani tabuk abono swnamnai. Abo sirigwi paikena, sirigwi helep paiwi malaisinai. Kangrong to rawi paikha, watwi si phai risi mui boksana jora o se. Watwi phai chukha se nobar bai yakho bai khe sol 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 khe phai chukha. Wngkhe tei watwi mamang. Tabuk khe ang kangrong ikna bagwi moso, piyaj, swtwi tei som riwi nakha. Hwnkhe som rimani pore khe berma rwkha. Tabuk hwnkhe bono mix khaiwi swtwi bwlai bai doli risinai ta. Ang hwnkhe dolmani kwrak khai mani wngwi mano se ang swtwi bwlai dol risiwi ko obo hai khe dolo. Sab sabo kangrong ikjagwi thokjak comment khai sadi. Ang khai thokjak se kangrong igwi chamani, bahai bahai hai wng tongo. Hwnkhe se watwi phaima se thas thakliya doi. Abo hwnkhe ang hor subui tongo, horo no songnai hinwi watwi bo wai tongo, hwnkhe hor tung tung khe horo rwnani bagwi hor mwswngwi paikha, tabuk khe ang karai kok sai rikha. Hwnkhe o lai rok khamkha hwnkhe aphuru khe ang bono ulta khlai risinai ta. Yang khe watwi wamani bo thakya wngjak. Khaksa digi khamwi tongkha hwnkhe ang ultawi ri rikha yango khamya mane munkha ta khaksa digi munkhana hwnkhe tak tei khaksa digi rwnai hwnkhe teibo munkha hwnkhe phunuk sinai. Munwi paikha ani kangrong ikmani hwnkhe tabuk ang bono khulugwi naikha motom motom wngwi tongkha pura bahai bahai wngwi hwnkhe bono tabuk hulnai. Hulmani pore hinkhe wngkha ta mosdeng khai sisinai ta. Igwi mosdeng khaio ta, iko mosdeng paikha, tabuk hinkhe mai chasinai. 2000 years later. Sarik kaham jotono no. Watwi wamani sana hamliya nokhla rok bek bai suka chini phunuk ano. Mai borwi mankha, mai borwi chini nokhla rok aswk khe kwlwk kha, o ma. Bwtwi watwi bo wama kha, watwi phuru khe watwi, satung phuru khe satung. Tini phungo bo 6ta hai rogo no phaikha na. Hinkhe bwchaui teisa thusuka, 9ta bwchasuka. Hinkhe mai chabaikha, ri takna hama seleui tak takjakliya. Hinkhe wngkha diboni mai chabaiwi takna hinwi tongma ta rokoi rimale sal bo kusu thanda wng tongkhe. Mwtwrwi thangmani sijak sijaliya, si sijaliya, bwchai bo maliya, yang watwi bo phaina nokha teisa guru guru wngwi tongsuka. Thumani thumani thajing se bwchao sira. Mwtwrwi mamang watwi ni dite mwtwrwi kaisa thusuk bo aske thung thuka. Hwnkhe watwi kun jaga bo thangjaknai kwrwi khai tei se exam bo postpone wngwi thangkha. Amo buphuru bo wngsukno exam rok watwi rok kai wnglai tongo. Watwi ni bagwi chini nokhla rok pek sukha iko naibaidi mai si borwi manani mai tei se o jaga hi. Twimuk phaimani ha hamliya wngkhe pe 3 din mar mar risa watwi wawi thana hamliya bo kwlwk baimani nokhla rok joto kwlwkjak himnani kaham khe abi nai ma himtugo khwrang chai tongkha pura khwrang chawi iko pura kwlwk suka jaga ri rona rok hwnkhe juta khugwi sima thango kwlai khe hwnkhe bisma ba khum bana naithok bwla tinta naithok naithok khe. Watwi manjagwi teisa gulap bari tongkha tongma bo motom sugo bo. Ang kaimani no bo ang kaima mamang. Naithok naithok wngwi tongo. Mo bar phuru pura jotono kwbangma wngwi thango ta haikhe sarikha ta tobo teisa wng phaikha. Yang rogo bwkhwrwi rok wng phaikha. Hwnkhe tabuk khai tok yathek phuikhe na ayo thampai. Hwnkhe tabuk tok yathek phuikhe na. Tabuk, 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 tabuk. Ang bai bwsakna. Kok khnaya sa. Oh, wala layo bo thaichuk ang bai. Wala laya. Bad boy wngsuka bo. Current khai to tongwi tongkho tabuk, horo khai thangsuknai ta, hingkai samung kisa khaigrana, tok yathek rok khuigrana ang tabuk. Watwi ni bagwi kun jaga phano nokhor tokya thang tokya ang sukha aro nai. Yang o khaima muya bai, o muya pho sorry, laiphang bai, bawa hanjakwi songwi tongo. Jotono rwpaijak dal, soda, jami bwlai rok, hingke ko tok yathek bo sogwi tongo, tabuk hingke tok yathek khoknai. Chakhwi bo tabukno boksai rok kutuk yako. Ke paithak jora nai tongdi. Kobo ma tok yathek sogwi tongo. I botol khela thwng tongo bo khe. Da hon bahar nai la, bahar nai dati. Ish, maliya fail. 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 Thokai amni yak dang khaga. Nai mairang. Bo sokya sani oboni bukurno jotono khugui sibai o hwnkhe bukur phuyo ta bukur phui pai tei sok hwnkhe jesa phuyo. Akhai phano oi bukur khe chemiya hwnkhe yathek simi chao hwnkhe tabuk khuguna. Kutugui tongkha chakhwi khe. Sap sap chakhwi sokjak bai wahan chakhwi. Tabuk hwnkhe ang moso, piyaj tei rosong bai haching gura rwkha, hwnkhe swtwi ri tongo tabuk khe, swtwi ni pore hwnkhe dhoniya gura rwkha, bini pore khe jira rwkha, bini pore khe som rwkha, hwnkhe tabuk khe thok riwi mix khaisinai bono. Tini khe thok bajiya jat no songsinai ang, mix khai obo hai khe, hwnkhe tabuk khe boksa rikha, boksa rimani pore khe kashi mosola fresh fresh khe khol tubukha, bini pore khe mai yango kolwi tongo, hwnkhe obo khe puila kolwi naimani kisa khamsrapma hai se wngwi tongsio. Khe tak twi riwi bono kolwi rwnai, muthubwi rwnai. Yang khe chakhwi khe mwnwi paikha, hwnkhe tabuk khe mai chasinai, mui rok mwnwi paikha. Hello, tabuk khe ang fresh rok wngwi mai rok chai paikha, hwnkhe mai chamani video rok hwnkhe ang video khailiya, belai video long wngwi thangnai hinwi hani bagwi tisaliya ta. Khe jani channel o kwtal phainai rok hwnkhe chajak hwnkhe please like tei subscribe khlainani ta pokdi. Hwnkhe ani tini ni video omsuk no wngsinai. Teisa next vlog o malai phinai. Bye bye.